un instante que pasa, imágenes que caen desde el silencio, cómo se cuenta la vida, qué cuenta verdaderamente en lo vivido. Los ciclos han dejado huella. Voy corriendo, me escapo de las balas que cruzan la explanada de Tlatelolco, caigo en el edificio 2 de abril, los soldados empujan, los jóvenes suben a los camiones del ejército, la sangre mancha el piso, la calle mira nuestro pánico, en la velocidad de la carrera salvamos el pellejo. Descubrimos la escuela como un espacio de resguardo. Algunos de nuestros maestros pertenecen al grupo Miguel Otón de Mendizábal. Hay una historia que los dibuja como imanes de la lucha política. Valentín Campa y Vallejo están encarcelados. Gritan en la memoria los asesinatos del dirigente y guerrillero campesino comunista Rubén Jaramillo, su esposa embarazada y sus tres hijos. En Chihuahua, la guerrilla rural avanza hacia el cuartel Madera. Lucio Cabañas camina por la Sierra de Guerrero después de la matanza de Atoyac de Álvarez. Son los años 60. En el norte de la Ciudad de México huele a tierra mojada. Dos indios verdes custodian el camino. Se pueblan los montes secos. Casas de lámina, cartones para el frío, polvo, terracería, raíces que encuentran sitio en el sueño del viaje. Silba un tren a lo lejos. Otra ciudad va creciendo en las sombras. Llegue de fuerzas policíacas, llega por la avenida Juárez. Más granaderos cierran el paso. Los gases lacrimógenos, las mangueras, hacen su efecto. Todos estamos en la calle. Un relámpago ensarta su aguijón en el viento y las noticias corren por todas las esquinas. Se declara la huelga. La calle es nuestra. La voz se entrega de palabra en palabra. Picamos los esténciles, el mimeógrafo tira hasta 50 copias. Los volantes viajan de sur a norte. Se tapizan los postes y los muros. Invade la alegría como una enredadera de hoja santa. La intemperie se vuelve cobija de pasos y de música. Cambia lo superficial, cambia en lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia, todo cambia, cantamos con Mercedes Sosa. El bosque de Chapultepec es nuestro espacio. El Museo de Antropología es nuestra casa. La poesía, nuestra forma de participación política. Hay que salir al campo, hay que tomar peyote, hay que unirse al llamado de la guerrilla en Chiapas o en Guerrero, hay que acabar la carrera, hay que hacer el amor, hay que tener hijos, hay que rentar un cuarto de azotea, hay que comenzar una vida juntos bajo la lluvia, hay que ser mujer nueva, lo dice Alejandra Kollontai. Hay que encontrar nuestra voz en el sueño, hay que escribir poesía, aprender de envergonzadas, miedo en el corredor de esas palabras. Vamos solas por una peligrosa desviación. El camino ofrece direcciones distintas. Somos sobrevivientes de Tlatelolco. Nuestra virginidad se quedó en el secreto oscuro de una noche. Ya éramos otras cuando salimos del tumulto. Después de la matanza, el futuro estaba en otra parte. El estado de sitio reventó las consignas. Haz el amor, no la guerra, prohibido prohibir, seamos realistas, pidamos lo imposible, palabras suspendidas en el viento. Alguien tendrá que acomodar el desastre. Busco una luz, un sueño, un templo en el país de las nubes, me repetía sin cesar. Margarita Nolasco nos habla de Oaxaca. Atrás de Monte Albán hay un espacio lleno de nogales. Llegan los jóvenes de sus comunidades. Llegan de la cañada, de la costa, del istmo, de la mixteca, de las sierras, de los valles centrales, Piedra del Llanto, Río de los Chilacayotes, Río de Guajes, Llano de Culebras, Lugar de Fierro Torcido, Lugar de Grana, Lugar de Flores Blancas. En San Mateo del Mar, las dunas de arena pintan de color violeta el aire. Las mujeres trabajan sueños en sus telares. Ejercen el regateo en el mercado.
en sus collares de oro, llevan la deuda heredada de sus madres y sus abuelas. Las redes vuelan en la laguna superior. El guave es una lengua dulce. Sus palabras se dejan sentir entre la brisa y las hamacas. La luna bebe estrellas en el azul marino de la noche. Finco ahí mi territorio de exilio personal. Amanezco en la orilla de una playa lejana. Pasa la muerte vestida del tiempo que pasa. ¿Qué es lo más importante? Le pregunto a la abuela que ha cumplido 100 años. Nada tiene tanta importancia, me contesta. 50 años guardados en mi piel. En la piel de un país que va trotando junto a Rocinante. Un país lleno de color y de perfume. Como dice Neruda, con su nopal y su serpiente, florido y espinudo, seco y huracanado, violento de dibujo y de color. Un país, 50 años, cercado por la muerte. Manos desconocidas que jalan el gatillo. Allá vienen los muertos, dice María Rivera. Los desaparecidos, con sus nombres a cuestas, con sus heridas abiertas, 2 de octubre, Alconazo, Aguas Blancas, Acteal, San Fernando, Tlatlaya, Ayotzinapa, 22.482 mujeres, según INEGI, mutiladas, asfixiadas, ahogadas, quemadas, apuñaladas o baleadas en la última década. 50 años sangrando por valles y senderos, limos de infierno en la cruz del camino. Allá vienen desnudos, han dejado su ropa en las palabras sordas. Vienen gritando su silencio por los poros de este tiempo sin tiempo que marca el calendario. Son 50 años latiendo en los que estamos vivos. Después de los tropiezos, después de los fracasos que hemos querido repetir una y mil veces, después de los escombros, esta ha sido la ruta. Hemos viajado juntas hasta el límite. Llegamos a la meta llenas de cicatrices. Una meta marcada por un hilo invisible. Son 50 años puliendo la memoria, recogiendo las voces y los pasos perdidos en el sueño del viaje, escuchando el instante solitario del tiempo recorrido. Como harina de trigo, la esperanza se cierne en nuestras manos. No hay nada que añadir, es domingo y el cielo se cae frente a mis ojos lleno de lluvia. ¿Quién es el que mata? ¿Quiénes los que agonizan, los que mueren? Se preguntó Rosario Castellanos. Con coágulos de sangre escribiremos México, afirmó Juan Bañuelos. Ciegos en medio del combate están de pie los hombres, advirtió Bonifaz Nuño. Pero la sangre echa raíces, dijo Sabines, y crece como un árbol en el tiempo. La sangre en el cemento, en las paredes, en una enredadera, nos salpica, nos moja de vergüenza, de vergüenza, de vergüenza. Muchas gracias.